Iti pakasaritaan maramrambakan ita a March 9 ti 109th Foundation Day ti Abra kalpasan ang nabigbigkas probinsya iti 1917. Amuan ti pakasaritaan ti nasawa probinsya manipod kini Angel Kim Pengosro. Idi Marso 9, 1917, formal ang ipasdot ti Abra kas probinsya at ibangged ti nagbalin a kabesera. Ti baro a political structure ket nang ipalubos iti panagduras ti ili iti naunday a panawon. Sakbay ti sasangpet dagiti colonizers ti dagang nga Abra itan ket pagnanaedan dagiti katutubo a grupo, partikular dagiti tattao at Ingyan wenno itneg. Bayat ti panagturay dagiti Espanyol iti Pilipinas, dagiti misyonaryo ken administrador ket nangirugida amang ipasdek iti pagtaengan iti lugar tapno mapalawa ti Kristyanismo ken panagturay. Gapo iti kabambantayan adagana ken kadayon na kadagiti ili iti igid ti baybay, ti panangituray iti lugar ket nangidatag kadagiti karit kadagiti kolonyal nga otoridad. Idi panawon dagiti Amerikano, inorganisar manen ti gobyerno ti Pilipinas ti sumagmamano at teritoryo, tapno mapasayaat ti administrasyon. Isu nga idi Marso 9, opisyal ang nabukal ti Abra kas maysa a probinsya, ang nagtalinaed a paso ti nalawlawa a rehiyon ti Ilocos. Dita arinugyan ti Abra ti nangibangon kadagiti nasken nga institusyon, kas kadagiti pagadalan, gobyerno munisipal ken infrastruktura. Ininot ang naarami dagiti kalsada amang ikonektar iti Abra kadagiti kabangibang a probinsya iti rehiyon ti Ilocos, anang pasayaat iti transportasyon ken komersyo. Agrikultura ti bakbon ti ekonomiya iti probinsya. Ita panawon, limatak ti Abra gapo iti Abel Abra, may sa a traditional hand-woven textile amang ipakpakita iti kinalaing ken kinamanagpartuat dagiti lokal nga artisano. Ita agtultuloy ti panagduras ti Abra, dagiti ganuat ti panagduras ket mangipamaysa iti panangpasaya at iti agrikultura, panangitanduro iti turismo, panangpapigsa kadagiti lokal nga industriya ken panangpreserba iti tawid ti kultura. Tampok iti tinawon a selebrasyon ti probinsya ti Kawayan Festival. Amang itanduro iti Kawayan, may saan nawadwad agameng iti probinsya, ken mangisimsimbolo iti kinaandor, sustainability ken pigsa ti komunidad. Kanayon alaglagipon, pasamak idi, adal ita, pagsarmingan iti masakbayan. Angel Kim Pengosro.